yang kadongan panhalado mula tungawe na mewakili kita lasmarohata sada silopagano buwa silopamuli mula habibe na makadahon hata poras-poras tu ruwasta ibaga seperti kianon sudah manida dapotan uli Nabi narsangaman amang pendeta resort Nabi amang pendeta sinabela buat keluarga Nabi narsangaman inang bibul Nabi inang berupat jitan buat keluarga Nabi narsangaman ama Nabi ina Nabi dongan perhaladu na aktif doh na purda bakti Nabi narsangapan ama Nabi ina Nabi ruas di huriyata soone nang akayan akon Nabi na posubulong remaja naro di baga seperti kianon dono Nabi ma jumudo di hida sa luhut na selamat tahun baru ma di hida di dalam daina kami siap perhaladu di tonga-tonga di huriyata sepanjang tahun 2025 dirajubi rohanabe budang do akan hurang uli banyak kekurangan kelemahan kami di dalam melaksanakan tugas-tugas Nabi sebagai perhalado di tengah-tengah di huriyatnya alai marpangidua dohabi asa tok-tok dibuang tabu di balasan tani yang muda asa mardugu habi soon na poso ni dibata na dipilih muda berhiti-hiti sektor bui akta mengulahon lastiroha di tonga-tonga di keluarga besar AKBP Partahanano di nama nuhut dena molo ta payudihun di perjalanan di huriyata di tahun 2025 na saldo sumon na hidup di abak na mengwakili ruas takim tentu gudang do akta baru kilon gudang do akta sipik dirata di tonga-tonga di huriyat maupun di tonga-tonga di keluarga alai siat saluhut naik tidak ma kolan ala dengan bahasa di debatado bui kita manal puhun kita sudina di tahun nasabu saat kita diopason di bagasan akipason alani dihamu amang ina di perjalanan di huriyata tahun 2020 onomor dakta bodo dobe ahana masa di tonga-tonga di huriyat dakta bodo ahana masa di tonga-tonga di hita gano alai bolo pos rohata son sadahan Kristen kita tentu berpakiriban na mangulu mahita na kalas di rohado di pangata tu hari na hidup jalan bolo ditotapun huriyat tapi di hari-hari na hidup tadi untuk rencana program kerja di tonga-tonga di huriyat daun pos rohanabi sudah mahita ruas sudah mahita warga jemaat di HKBP Partahanano ruas dohon parhalado melaksanakan apa yang terbaik untuk gereja kita dan itulah yang terbaik untuk Tuhan huakui hamido siap parhalado gudang ma na subui buadupsi hami na subui hujalo kami, na subui hulau kami, akan na tinonahon, na disakabi rohamunang amalina. Alai sohon hada namandok kita tidak akan bisa menyenangkan semua pihak. Nah, dokon dia mewakili luas penyakit, kita tentu akan mendapat perbedaan, akan terdapat perbedaan, tetapi perbedaan itu adalah suatu keindahan. Molo tadalani di bagasan las niroha di dalam doho benang nahi naholongan asa sobot nabudari di persilangan di tahun adongdol di surat isi di hidung jemaat nomor 240 saja ayat 7 cuplikan tak ku tahu kan hari esok mungkin langit kan gelap tapi dia yang berkasihan melindungiku tetap meski susah perjalanan gelombang dunia menderu dipimpinnya ku bertahan sampai akhir langkahku banyak hal tak ku pahami
dalam masa menjelang, tapi terang bagiku di tangan Tuhan yang pegang. Alanak tawoto be perjalanan di Huriyata, nak tawoto be perjalanan di Goluka ke depan, alai bolo tapasahan dari tujuan debata lasbar bata baru lubul mahita di hari-hari nama ihun. Alani ini kami sian parkalalu di tonga-tonga di Huriyata magido maaf tusude hamu amanami kina nabi ruas di Huriyata molotung adong hagaliun hahurangon nabi asa sumuna ni dokon ni adana patujuro nakin asa unang hita lalap asa unang lalap hita maneli tu akan asalku alai tapareahi ma akan adubeda asa masih sabu bahita ni akan kurang lebih jala tagian nabi tuhita saluhunna abu akan dua-dua nabi ina nabi dohot ama nabi saya gajang mau umur muna dipasutubuhan mahamu di leon kaki pasok sebelum kita parlas di roha tu hari-hari nabayun tuangkah kita sudut no poso aka anak petebe nah di bagasan persekolahan di bagasan pertumbuhan lasmar bata di lotu hama aka silas ni roha di nasida asa berlas ni roha ita to akan atoras lau mamudu-mudu akai anak kotai asa dari jomana pistat jomana bisu namar hapor siawat itu Tuhan. Dalam memang tahun 2020 nomor AKBP telah mencanangkan tahun 2026 adalah tahun orientasi untuk keluarga asa taingo bayi amanginang membuat akai anak kotai asa dari jomana hasea jomana bisu tuari namangikut jala tua kaya anak nabi na poso bulung remaja itu tangiang nabi siang akan atoras muna Tuhan memberikan yang terbaik untuk kalian. Diberkatilah segala usaha kalian di dalam menempuh perjalanan kehidupan kalian melalui pendidikan, melalui pekerjaan dan aktivitas kalian sehari-hari. Tangiang nabi ma dengan hamuna awu akaya anak nabi na poso bulung remaja dohot akaya anak nabi ibu-ibu bangunan mahamu akan abebek asabui hamu tong marlas diroha mendalagi tahun 2020 orang atau berkuli siang kami asa kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti bolo adong akka pangalahor nabi pakateo nabi pakbenan nabi dah kurang lebih di tahun nasatu 2025 nasatu unang tahun 2020 orang jala saya huigon don ada di almarhum jabatan damari bupati si Malungun namadong bolo haka nabion adong nakurang tak baik hamuma di bagasan rohamuna bolo adong naluhi pakateon nabion orui hamuma di bagasan rohamuna asasiko sesuai dengan selera muna masing-masing alani dohono nabi masa halinai selamat tahun baru ma di kita saruna salom.